Malɛ mi di̱t, malɛ mi di̱t yɛn guic kɛ diaal, ci lak in tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ lɛn a liŋ kɛ nɛy. Lɛr in go̱r nɛ bi nɛ kam yɛ tɛmɛ, lɛr mi ci kɔn a liŋ ni pan kä go̱r a bi kɔn a nyɔk a liɛŋ a tɛmɛ. Lɛr ɛmɔ, lɛr kɛ kui̱ border South Sudan kɛn Ethiopia, rɛk in cɔal ɛ Burabie. A rɛk ɛmɔ ni ci kɔn a ŋäc kɛ kɔr ni naŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan din ci wä. Ci ko̱r cɛ rɔm thi̱n kiɛ ci dec South Sudan cɛ ben thi̱n, cɛ ben pua̱t wi̱i̱ yiër kä Burabie. Ɛn ta̱a̱ ci dec South Sudan cɛ ben kɛ jɛ mɔ cɛ ben pua̱t wi̱i̱ yiër kä Burabie. Cɛ nɛy ti la ɣa̱l tin cieŋ ɛn gua̱a̱th mɔ cɛ kɛ jak kɛ wä bikɛ jiɛn gua̱a̱th cieŋ kɛn thi̱n. Cikɛ jiɛn rɛy dhorkiɛn, cikɛ dhorkiɛn cikɛn kɛ ba̱ny piny. Kɛn cikɛ ben kui̱ buny. Ɛn ben ci ben kɛ kui̱ buny. Cɛ kɛ lär la thilɛ guäth gɔɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn thi̱n, tekɛn wi̱i̱ car pa̱a̱. Kä piny ca thɔt ɛn tɛmɛ te piny kɛ nyi̱i̱th, thilɛ kɛ luk thɛɛn ti tɔ̱ kɛn kɛ kɛ, thilɛ kɛ köl, thilɛ kɛ mi cam kɛnɛ. Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ ca guic ala ca cuɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kum rɔl buny. Kä kän yuan la na luäk kɛ ŋuak kɛnɛ ni wä. Nɔmɔ ca kum rɔl buny ɛ wi̱c ɛnɔ ci nɛy tɔ cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kä tekɛ mundɛ. Pan ci kum rɔl buny kiɛ dec cɛ wä wi̱i̱ kubikä kiɛ cɛ wä wi̱i̱ yiër ɛn gua̱a̱th mɔ. Kɔ dee kɛ wä tekɛ ruac kɛnɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ dec kɛ South Sudan. Kɔ dee kɛn kamdiɛn dee kɛn a lat kiɛ dee nɔmɔ dee lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy tɔ dee kɛ luec dhɔrikiɛn. Kiɛ dee thil ko̱r mi dɔ̱ŋ lɛ rɔ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ wi̱i̱ yiër ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ gua̱a̱th mɔ ɛ rum wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ duɔl mi di̱i̱t cɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin te kui̱ buny. Kɛ wi̱c kɛn ɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ cakɛ duany mac. Dɔ̱ŋ dɔ̱ a riɛk mi dɔ̱diɛn dee ɛnɔ. Nɔmɔ ci kumɛ rɔl buny kiɛ kumɛ dec kɛ rɔl buny cɛ diɛn. Cɛ rɔɔdɛ kap cɛ wä kä thɔr biɛlikä. Cɛ wä ruac kɛnɛ kumɛ dec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn riɛk ɛmɔ dee kɛn ɛ jakä cuŋ. Ɛn gua̱a̱th mi ci nɛy tɔ̱ mi cikɛ wä cikɛ wä ruac. Ɛn ruac ci kɛn ɛ lat. Ɛ jɛn min ci kɔn ɛ liŋ ni pan ɛn ɣöö lat kɛn ɛ kamdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tin thiek gua̱a̱ ɣöö bɛ thil riɛk mi te kamdiɛn kɛ kui̱ border kä. Ɛ ruac ɛmɔ, ɛ jɛ ruac ɛ wä kɛ kumɛ rɔl buny wëë kä kumɛ dec kɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn wä ruac. Ɛ ruac ɛn ci kɛn ɛ kuäŋ piny ŋuɔ̱t ɛ thilɛ mi gua̱a̱ mi ca ni luɔc thi̱n ɛ täämɛ. Duŋni ɣöö ŋuɔ̱t ɛ bi nɛ ben kä yɛ kɛ lɛr kɛ ɣöö ɛ ruac ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ bi guut ɛ thilɛ mi ca luɔc thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö bɛ yi̱k bi kɛn ɛ yi̱ ŋuɔk piny ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy tɔ dee kɛ loc dhorikiɛn. Kiɛ dee thɛrɛ mut dɔ̱diɛn mi lɛl kɛn ɛ tuɔɔk ɣɔn gua̱a̱th mɔ kɔn gua̱a̱th mɔ ɛ rom kam wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Kä nɔmɔ kä ŋuɔ̱t romä wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw ca go̱r ɛn ɣöö ba mec kiɛ ba gak ba tuɔɔk kam wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw ti thiee kiɛr kɛn nɔmɔ nɔ. Ɛn Burabie puɔ̱nydɛ dɛkä Kiir. Ɛn Kiir ɛ dɛkä ɛ Kiir mi ɛ la kui̱ buny kɛnɛ kui̱ South Sudan tëë ni dɛr yiër ɛn dɛkdiɛn. Nɔmɔ ɛ dɛk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ca go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ riɛm ba tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ. Ce̱tkɛ mi gui̱c yɛn ɛmɔ nɛy diaal ɛ te kui̱c mi cikɛ ben kui̱c ɛmɛ kɛn diaal mɛn i̱ bo̱o̱nikiɛn ci kɛn kɛ nööŋ gua̱a̱th mɔ. Thilɛ nyinkiɛn ɛ ŋot kui̱c ɛmi. Kä cɛ jɔɔc duɔ̱n ɣöö kɛn kumɛ South Sudan ɛ ci ben gua̱a̱th mɔ ni. Cikɛ kuak diaal ɛ ci kɛn kɛ jek ɛn gua̱a̱th mɔ ɛ ci kɛn kɛ lɔ ka̱n. Bi lo̱n ɣöö ci kɛn kuak ci kɛn kɛ gɛt. Tëëkɛ buny ti la nyɔk ga̱a̱thdiɛn ɛ kui̱c mi ci kɛn kuak kɛn ci kɛn kɛ gɛt. Kuak nɛni diaal ɛ ci duɔth koc na ci na mal jiɛn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn bi kɛn kɛ thɔr biɛl ti ŋuan. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ kuak ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ lɔ ka̱n. Kɛ ɣöö ci kɛn kuak ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ lɔ ka̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl mi jiɛn kumɛ rɔl buny kiɛ kumɛ dec kɛ rɔl buny kɛ jɛ kɛ ɣöö bi ruac ɛmɔ bɛ wä kap cuɔ̱ŋ kiɛ dee kuak ɛ tɔ̱ ti ci riaar tɔ̱ni. Tin nyin ji̱ nyɛ ga̱a̱ni buny tin ci wä kui̱c mi kɔ gat kɛn thi̱n. Dee kɛ luɔc kɛ mi tekɛ thi̱n kɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee rɔɔdɛ ni nyɔk ɛ nyɔk. Tɔ̱ kɛn ɛ jɛ ruac ɛ go̱n ɛ dee nɛy nöŋ yɛ kɛ jɛm gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ ɛn ɣöö bi ŋuɔ̱t ti yɛn kɛɛl kɛn ɛ köp nɛy nöŋ dɛr tɔ̱ kɛ kɛn. Bia tekɛ mat. An kä mi ji̱ ram mi ken channel mi ken a go̱r, go̱r di subscribe kä di notification bell di twany kɔ mi ci nɛ video la rɛc di dee ja jiök kɛn ɣöö ca video ca la rɛc. Ci la da tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal ŋuɔ̱r kɛ nɛy, bia te mal.